ʻOku toli e kakala. Pea teki e sola ʻo kapa. Au ʻo tangata. Mo e fakalavetala. ʻOku toli e kakala. Pea teki e sola ʻo kapa. Hoʻo fifili ka te fakamatala, loho mau mei he tui ia pōtatala. Hoʻo fifili ka te fakamatala, loho mau mei he tui ia pōtatala. Mālō muʻa ʻetau maʻu e hoʻatā ni pea ʻoku ou kole ke u hūfanga muʻa he ngaahi tala fakatapu kotoa pē naʻe muʻaki fakahoko atu pea mei heni kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai ʻa ʻetau polokalama fakaʻosi ko ia pea mo e fakafofonga ko e kanititeiti Vavaʻu 14, ko Lātū Niualepolo, pea mo e kaveinga ko ia, ke tau ʻavakaua mo e ʻEiki ʻi he taimi kotoa pē. ʻI he hoʻatā ni foki ʻoku ou fiefia ke talitali lelei kimoutolu kotoa pē, ʻoku mou ʻi loto ni, ke tau kau fakataha he polokalama ko eni, pea mou kātaki ʻo share atu pē ʻetau polokalama, Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ou talitali lelei ʻa Lātū ki he pongipongi ni ki he polokalama. Lātū, ʻoku ou ʻilo ʻe koe, ko e taimi pehē ni Falaite uike kuo ʻosi naʻe ʻamanaki ke fakaʻosi ʻeta polokalama, ka ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke maʻu ha faingamālie, ka ko e ʻuhinga ko e ʻaho ni, tau aʻu mai eni ki he ʻaho ni, ke hanga atu pē ko e toe pē kiʻi lau ʻaho siʻi. Pea fai leva ʻetau fili Fale Alea, ʻosi leva e taimi ongosia, mo e taimi kemipeini. Fēfē hake ki he pongipongi ni, fēfē hake Lolo Halaevalu? Sai pē Solo, ʻe ke kāinga fanongo, ʻoku sai pē mo e kāinga ʻe Lolo, pē ki Vavaʻu 14, 15, 16. ʻOku faingamālie pē meʻa kotoa. Ko ia. Ko e kamata pē eni e polokalama, ʻoku fakahoko mai ʻe Tipalu ʻi heni hano tamai ke fakahoko atu kiate koe hono ʻofa. ʻOku ne vakai pē, ʻoku sio pē hoʻo polokalama he taimi kotoa pē ʻoku fakahoko ai. Pea mo manatu tokanga ki he foʻi ngāue lelei naʻa mo fakahoko, ko e ngāue fakafaifekau naʻa mo fakahoko. ʻOku tamai ti, ʻoku ʻofa mai. Ko ia. Atu ko e pongipongi ni foki, ko e hangē ko e lau ko ʻapongipongi, ʻosi e taimi kemipeini ʻapongipongi. Ko ia. Mou maʻu leva ha mālōlō lelei ʻaupito ʻapongipongi, pea teuteu ai pē ki he kakai, ko kinautolu ʻoku ʻi ai e ivi ko ia ke fai e fili. Hangē ko ē naʻa tau faʻa talanoa ki ai, ko e patiseti ko ia ʻa e masiva, ko e taha ia meʻa ʻoku tālangaʻi, ko e kakai mo nau talanoa ki ai, ko e patiseti ʻa e masiva, ko e ʻuhinga ko e fuofua kanititeiti ko ē ʻoku ke, pe naʻe toe ʻi ai ha taha kimuʻa ʻiate koe, pe ʻikai, ʻoku ʻikai ke maʻu ki ai, ʻoku ke haʻu ʻi he kemipeini ʻo ʻomai e fakakaukau ke fokotuʻu ha patiseti ʻa e masiva, ke hū mo ia ki Fale Alea, ke fakaivia ʻaki ʻa e kakai masiva ʻi he ngaahi vāhenga kotoa ʻo e 17 ʻi Tonga. Ka ko e ʻoatu e faingamālie ko eni kiate koe, ke hoko atu ʻeta polokalama ʻi he hoʻatā ni. Mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou kole pē hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻafaki mei hoʻo polokalama kae talanoa atu ke hoko atu e talatalanoa ki he ngaahi palani ngāue mo e kaveinga kuo fokotuʻu ʻe he motuʻa ni ki he fili Fale Alea ʻo e taʻu ko eni. Pea hangē ko ē ʻoku ke lave ki ai, pea tau faʻa talanoa ki ai. Ko e folau ia e kaveinga ko eni, ko e ngāue ko eni. Ke tau vakaua mo e ʻEiki, maʻu pē he meʻa kotoa. ʻA ia ʻoku ou poupou ki ai ʻa e kaveinga langa fonua ko eni, ko e patiseti ʻa e masiva. ʻA ia ko e patiseti ʻa e masiva, ʻoku fakafelāveʻi pē ia mo e kaveinga, mo e siate folau, vakaua mo e ʻEiki maʻu pē. Pea ko e langaʻanga e fonua, ʻi he tapa kotoa, pe fāmili mo e siasi. Kuo pau pē ke tau vakaua mo e ʻEiki ka tau ikuna ʻa e kaveinga ʻoku tau taumuʻa ki ai, ke ʻi ai maʻu pē ʻa Sīsū. Neongo ko e ngaahi talanoa ko eni, ʻo talanoa faka-Fale Alea, ka ʻoku fiemaʻu pē ia ke ʻi ai he meʻa ka taimi kotoa. Ko e kaveinga foki ko eni, hangē ne u lave kimuʻa ʻi heʻeku ʻuluaki polokalama, naʻe maʻu ia mei hono analyze ʻo e anga e fatufonua naʻe faʻu ʻe he Tupou ʻUluaki ʻo mo hono fakatoka aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻA e, ʻosi kotoa e ngaahi kiʻi feinga mo e ngaahi ngāue kotoa ʻa e poulaki he kakai mo e houʻeiki, pea ne ʻomai ke vakaua e houʻeiki mo e kakai Fale Alea ke fakalele puleʻanga, pea hili ko ia, naʻa ne ʻave leva kitautolu ki, tuku kitautolu ki langi, ke tau vakaua mo e ʻEiki. Pea ko e ʻuhinga ia naʻa ku fokotuʻu ai e kaveinga ko e tā ko Tonga ni, ʻi hono kamataʻanga ke tau ʻunu ki he sivilaise mo e lotu faka-Kalisitiane, ke tau vakaua maʻu pē mo e ʻEiki he meʻa kotoa. Pea ʻoku ou tui ʻoku fakaʻotua, pea fakafolofola pē ia, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano palopalema ʻana, ko e tōnounou ia ʻoku hoko maʻu pē ia he meʻa kotoa. Pea hangē ko ʻeku talanoa atu heni ʻe Solo, ʻoku ʻohovale ʻa Tipalu he ʻoku lave atu hono malaʻe. Ka ʻoku fakafiefia ʻaupito ʻetau lava ʻo talanoa ngaahi tafaʻaki kotoa ʻi he okooko naʻe fai. Pea ʻoku faingamālie pē ngaahi tafaʻaki, ha faʻahinga tafaʻaki pē ke tau lava talanoa lelei ki ai ʻi he ʻuhinga lelei, pea mo fakaʻofoʻofa. ʻOku fiemaʻu maʻu pē ke tau lea lelei, pea tau maʻu ha ʻulungaanga lelei, ke ke tau fakahoko ʻaki e ʻū ngāue ko eni. Kau hoko atu ai pē au ia ʻe Solo ki he talanoa ko eni ki he patiseti ʻa e masiva. Ko ʻeku fakamāʻopoʻopo pē eni ʻaʻaku he ko e polokalama fakaʻosi pē eni ia, pea kamata ʻe kia Fili. Ko e patiseti foki ko eni ʻa e masiva ʻoku lahi hono talanoaʻi, tautefito ki he feituʻu ko eni ʻoku ou fili mei ai, pea aʻu pē ki 15 mo 16. ʻA e fakakaukau ko eni ʻoku fuʻu fuoloa taʻu hono talanoaʻi, kae ʻikai pē ke fakangāue ki ai. Ka ko e poini mahuʻinga foki ʻoku fokotuʻu eni, ko e ʻuhinga ko e masiva ʻoku ʻikai ke aʻu ki ai ʻa e tokoni ʻa e puleʻanga ke aʻu ki he taupotu taha ʻo e kakai ʻi he fonua. ʻA ia, ko e kakai ia ʻoku kau he mahuʻinga taha ʻo e ngāue fakafale alea ke hakeakiʻi kinautolu. Pea lahi pē ngaahi potungāue ia ʻoku hū mai ai e ngaahi tokoni kehekehe. ʻOsi laveʻi kotoa pē tautolu. Ka ʻoku fiemaʻu ia ke hanga ha foʻi lao ʻo tohiʻi hangatonu he konisitūtone mo e lao ʻo e puleʻanga mo e patiseti ʻoku ʻalu hangatonu kakai e fonua. Pea hangē ko ʻeku lave ko ē kimuʻa, ko e talanoa ko ē ki he patiseti ʻa e masiva, ko e lahi ʻaupito e talanoa ʻololo, talanoa ngutu, ʻoku fiemaʻu ia ke tohiʻi, ke tau hanga ʻo faʻu ha palani ngāue ke fakaivia ʻaki e kakai masiva, he ʻoku nautolu ʻa e ngāue lahi taha ʻi he fonua ni. Pea ko e ʻuhinga ia ʻetau ngāue, ke tau ngāue ki he feituʻu ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū, ko e feituʻu ʻo e kau masiva. Neongo ʻoku tau ʻilo kotoa pē, ʻi he potu kotoa pē, ka ʻoku lata maʻu pē ʻa Sīsū ki he feituʻu ʻo e kau masiva. Pea ko e feituʻu ʻoku lata ki ai, pea tau ʻoua ʻe fakalao ia ke kau ʻi he monūʻia, mo e talanoa, ʻi he koloa, mo e paʻanga, pea mo e ngaahi meʻa kehekehe ʻo e fonua. ʻOku fiemaʻu ia ke fakalao. Ko e tō folofola ʻa e tuʻi ʻi he lau ko ē ʻaʻaku, mo e niʻihi kehe tokolahi, ko e kakai eni, ko kitautolu eni, ʻoku fiemaʻu ke aʻu ki ai e tokoni. Ko e kakai ngāue, kakai ia ʻoku ʻi ai honau ivi faka-manpower, pea mo honau sino mālohi ke nau fakahoko ha ngāue ʻi ha patiseti ʻo ki ai. Naʻa ke lave mai foki Solo ki he hala fononga ʻo e patiseti ko eni. Ko e hā ha fou ai ki he kakai. Naʻa ku lave atu foki ʻi heʻeta polokalama ʻe taha ke fokotuʻu ha ministry foʻou ke ne fai fakahoko ngāue ko eni. Pea ke fakafou ʻi he ngaahi local government. ʻOku moʻoni ʻaupito ia. Fakakaukau lelei ia. Ka ko hono pango, ʻoku teʻeki ke fakalao ʻi ha kōsilio fakakolo ia, pe ko ha local government. ʻOku toe fiemaʻu ia ke faʻu mo ha lao ki ai, ke hoko ʻo sino kakato, mo sino fakalao, ke ne fai ngāue ko eni. ʻOku ou poupou lahi au ki ai. He ko e taimi ko ē naʻa ku ʻi he ʻuluaki fili Fale Alea, naʻa ku fili ʻi he Mātipatoa. Naʻa ku faʻu ai e kiʻi peni naʻa ku lave ki ai kimuʻa, ʻi he local government. Ko e ʻuhinga ko e taimi ko ē ʻoku distribute mai ai, ʻoku tukuange mai ngaahi tokoni, ʻo ʻave ki he ngaahi local government, ke nau hanga ʻo fakahoko e ngāue ko eni, pea nau fakapapauʻi ʻoku ngāue totonu ʻaki ʻe he kakai e fonua. Pea ko hono ola ko ē ʻe taha, ʻe tauʻatāina e kakai ki heʻenau fili, ʻo ʻikai ke uesia ʻenau fili ʻi he kau kanititeiti pe ko e kau fakafofonga lolotonga, pe ko ha pato ʻe taha pē. ʻOku nau haʻu ʻo tufa, ke tufa ʻaki ʻa e koloa ʻa e puleʻanga, ko e koloa pē ia ʻa e kakai e fonua. Kapau ko ha taha ʻoku fie tufa ia, vale, ʻala ai ko hono kato. Kae tukuange e foʻi patiseti, ke ne fakahoko totonu ʻene ngāue tefito, ko hono hakeakiʻi e masiva. Pea ʻoku ou tui lahi, ko e ngāue ko eni, ko e vahevahe taau ia ʻa e meʻa ko ē ko e patiseti ʻa e fonua. Ko ʻetau toki aʻu eni ki he meʻa ko ē ko e vahevahe taau. Ke ʻi ai ha konga e masiva ke nau fai ʻa e ngāue lahi ko ē. ʻOku ʻikai ke aʻu foki e ivi he patiseti ko eni e fonua ki he masiva. ʻOku ngata pē he ngaahi potungāue. Ka ʻoku fiemaʻu ia ke ʻi ai ha lao ke fakaaʻu ki he local government. Pea ke nau feʻauʻauhi fakataha mo e ngaahi potungāue felāveʻi, fakataha mo e kakai e fonua. Ko e fakakaukau ia ko ē ʻo e talanoa ko eni. Ke hakeakiʻi e masiva, ʻaki e founga ʻoku fakalao, pea tolonga, pea kakato. ʻA ia ko ʻene kakato ko ia, ʻoku ongoʻi he kakai, ʻoku tali, pea nau ongoʻi ʻoku nau kau he lau ʻi he ngaahi fatongia mo e ngāue fonua fakalūkufua. Ka ʻoku ʻikai ke tukunoaʻi kinautolu, ke nau takitaha feinga pē ʻia nautolu ʻiate kinautolu pē. Hangē ko e ngaahi potungāue, ʻoku tau ʻilo kotoa pē ki ai, ʻoku ʻave ʻenau patiseti ke nau fakahoko e ngāue. Ko e toenga e fonua, ʻikai ke lava. Ko e taumuʻa ia e patiseti ko eni, ia hangē ko e faʻa talanoa kimuʻa. Ko ʻeku maʻu kava eni Fale Alea, ko e patiseti ʻa e masiva. Ko ʻeku haʻunga eni ki he tama tuʻi, ki heʻene tō folofola, pea hangē ko e taimi ko ē tuku ngāue, ʻe fakaʻofoʻofa 607080 e kau ngāue fakapuleʻanga. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ia. Ka ʻoku fēfē e toenga e kakai e fonua. Pea ko ʻeku tuʻu tali eni e pole ko ia ʻa e palēmia ʻaho ko ia, ko e tuʻi ʻa e ʻaho ni. Ko e tali eni e pole ko ia. Tā ʻoku malava ke faʻu ha patiseti maʻa e kakai masiva e fonua. Pea ʻoku meʻa mahuʻinga ke fakalaoʻi, ka ʻi ai mo hano paʻanga, mo ha feituʻu ke ne fakapaʻanga e konga ko eni. ʻA ko e kiʻi konga ia ʻoku ou talatalanoa atu ki ai, kapau ʻe toe ʻi ai ha fehuʻi, ʻoku hoko mai ai kau toki hoko atu. Ke tā. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Lātū, ʻoku ʻi ai pē ʻa e comment heni ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻene hono fakahoko. Ko e ʻuhinga lava pē ke fakavakai ki ai ko e comment ko ena ʻa John Sailosi. ʻOku ʻi ai, pe ʻoku ʻi ai ha palani ngāue ki he ivi ʻo e paʻanga, hangē ko e naʻe tō folofola ki ai ʻEne ʻAfio. ʻO ne tala mai foki ko e hā e meʻa ʻoku holo ai e value ko e paʻanga ki lalo. Pea ne hanga leva ʻo fokotuʻu mai ko e ʻoku moʻoni, ko e patiseti masiva te ne lava ʻo solova ʻa e vaivai ko ē ʻetau ivi fakapaʻanga, hangē ko ē naʻa ke hanga ʻo ʻomai he ngaahi konga kehekehe ko ē naʻa ke ʻosi talanoa ki ai kimuʻa, pea ko e fakakaukau mahuʻinga ia, ʻa e fakakaukau ko hono teke ko ē ʻo e solar energy mo e biogas, ke teke ki Tonga, hangē ke tau ngāueʻaki e ngaahi meʻa ko e solar, ke ne fakasiʻisiʻi e ngāue ko ē lolo. ʻA ia te ne uesia leva e, te ne fakasiʻisiʻi leva hono hū mai ko ē, ngāue lahi ko ē lolo ʻi Tonga na. Te ne ngali uesia ai e ngaahi pisinisi ko ē ki he lolo pea ʻoku mahuʻinga ange ke fakasiʻisiʻi ko e ʻuhinga ka lava ke mālohi ʻetau paʻanga. ʻOku ou tui ʻaupito Solo, ʻoku totonu ke uesia ia. Totonu ke hangē he foʻi natula ko eni, ʻo ne fakahū mai ko eni, ʻo e solar pea mo e biogas, ke ne hanga ʻo fakakinaʻi ʻa e hū lolo. Ko ia. He ko e foʻi meʻa ʻe ua ʻoku ʻasi mai ai. Ko e sai ange ke fakasiʻisiʻi ʻetau ngāueʻaki e lolo, ko e kovi fakaʻatakai. Ko ia. Pea ke tau ngāueʻaki e ngaahi meʻa ko eni mo e solar mo e biogas, ke ne hanga ʻo tukutuku hifo ʻa e pila ko ē ʻa e totongi lolo. Pea ke ʻo siʻisiʻi ai ʻetau fakamole, ʻetau tukuhau ki hono totongi ʻa e lolo hono ʻuta mai. ʻA ia ko e talanoa kimuʻa Solo. Ko ia. Ko e patiseti ko e masiva. Ko e kakai tokolahi taha ia mahalo ko e peseti ʻe 80 ki he 90 ʻo e fonua. ʻOku nau maʻu ʻuhila, taʻe nau meʻalele, ʻoku nau vaka, pea ʻoku fiemaʻu ke nau fai ngāue. Ka ʻoku liʻaki kinautolu pē ko e kakai eni ʻoku faʻa pehē ʻoku fakamole lahi taha ai. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau pōtaki ke tokoni. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha pōtaki, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kiʻi fakaivia ʻe taha maʻa kinautolu. Ko ia. Ko e feituʻu eni ke fai ai ko hono langa ko ē ke mālohi ʻetau paʻanga. ʻA ia ko nautolu, Ko e patiseti ko eni hangē ko e kau ngoue. Tafaʻaki fakatātā ko eni. Ko e kau ngoue, mo e toutai, mo fale lālanga. Ko ia. Ko e koloa eni, mo e feituʻu ʻoku tau maʻu, pea faingofua ke tau langa e fonua. Ka ʻoku siʻisiʻi hono fakafou ki ai ʻa e ivi fakapaʻanga langa ʻaki e ngāue. ʻA ia ko e patiseti ko eni, ko hono ʻoatu e patiseti ke tau ngoue, ʻa ia ko e fakatalanoa kimuʻa ke lava e fāmili, pea toe lava mo e ʻinivesi. Fakanaunau ʻa e vaka toutai, ʻa ia mo e ngaahi vaka longline, ke nau fai e ngāue ko ē. Ko e vaka ko ē taimi ni, toe fakaleleiʻi ʻene ʻenau meʻangāue, kae lava fakahoko lelei. ʻOku tau ʻosi ʻilo kātoa ʻe tautolu, ko e lahi ko ē hotau ivi, ʻoku makatuʻunga lahi ia ʻi he kepesiti ʻo e meʻangāue ke sai. Mo e hala puleʻanga hangē ko e tautefito ki vahe hihifo, ʻoku fuʻu fiemaʻu lahi ke tanu ʻenau ngaahi hala ʻuta, he ko ʻenau maʻuʻanga moʻui. Ko e ngaahi langa ngāue ko eni, ʻa ia ko ʻeku talanoa kimuʻa, naʻa hanga patiseti eni ke 2.5 miliona he taʻu. Ke langa ʻaki e moʻui ʻa e kakai. ʻOku kinautolu ia te nau lava ʻo langa e fonua ko e toe vesitapolo ko e meʻakai ke ʻalu e kau toutai ki tahi toutai, toe lahi ange meʻa ʻoku maʻu, toe maʻu ange ika ʻoku kualati lelei ange, tau lava moʻui lelei, fakasiʻisiʻi ʻetau hū mai koloa faitoʻo, kau mo ia he mamafa taha, lava hangē ko e talanoa ko ena ʻoku ke ʻomai ki he sola mo e biogas. Tau lava pē tautolu ʻo fokotuʻu ʻe mautolu ʻi Tonga ni, ke tokoni ki he moʻui e kakai e fonua. Ka neongo ʻoku kei lele pē puleʻanga, e ngaahi ʻaho kimuʻa, ʻo mai puleʻanga ʻo ni, he meʻa ko ia. Ka ʻoku toe fiemaʻu ia ke toe fakalahi. Ko ia. ʻA ia ko e fakalahi ko ia, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke tau toe ō nō, mo e hā fua, ke tau toe pōpula fakapolitikale ai, mo e pōpula fakaʻekonōmika ai, ki he ngaahi fonua ni. Fiemaʻu ia ke pulusi ha paʻanga foʻou, ʻa ia ko e talanoa ki he pōnite, ko hono ʻai nounou ena ko e pulusi paʻanga foʻou. Ke tufa, fakaivia ʻaki e lōkolo, ke nau langa fakalōkolo e fonua. ʻI he Tongatapu ʻuluaki ki Niuatahafiki. Ke nau fai ngāue ʻo hikiʻi ki ʻolunga, pea toki lava ko ia ʻalu atu leva e ngaahi tufa ko ē ki ʻuta ko ē ki tuʻapuleʻanga. Ke lava holoholo hifo ai ʻa e koloa hū mai mo e ivi fakapaʻanga ʻoku tau kake ki ʻolunga. Ko e taimi ni. Ko ʻeku ʻatu pē kiʻi foʻi fekauʻaki fakapolitikale ko eni fekauʻaki mo e meʻa fakaʻekonōmika ko eni ʻe Solo. Ko ia. Pehē ki he kāinga. Ko e, sio ʻoku tau hiki ʻo toko 17 ʻi Fale Alea. ʻE kau fakafofonga kakai. Ka ʻalu ki he fēfē, ka ʻalu ki he hā ʻetau ʻekonōmika. ʻAlu ia ke, ʻoku tālai he vaivai ʻetau paʻanga. ʻOku ʻalu ia ke makoko ia. ʻAlu ia ke mingi ia ʻo toe fuʻu kovi ange ia. Sai. Ko e hā ha fuʻu tokoni lahi ha foʻi toko 17 ko eni ʻi Fale Alea. ʻI he sio fakaʻekonōmika ʻaku, hala ha foʻi tokoni mahuʻinga ki he masiva. He ko e holo ko ē e ivi ko ē ʻo e paʻanga. Ko e uesia lahi taha, mo e ongo lahi taha, ko e kakai ko eni ʻoku talanoa, ko e masiva. Ko tautolu ia, ko mautolu ia. ʻOku ongo lahi taha ki ai e masiva. He ʻoku lavea e paʻanga, pea ʻikai ke maʻu ha paʻanga, pea toe ʻalu ia vaivai. Pea ko hono ola pē ʻona ia, ʻe lahi ange koloa ʻe lava fakatau ʻaki e kiʻi paʻanga siʻisiʻi ko ia mo e ivi siʻisiʻi ʻe value ʻetau paʻanga. ʻA e koloa ia ʻoku ʻikai ke fuʻu ʻati lelei ia. Te ta toe ʻalu tautolu ia ʻo mahamahaki pea toe fuʻu fakaʻofa. Pea tupunga he tau vaivai pē, ko e meʻa pē te tau fai, ko e nō mo e hā fua, pea tau ongoʻi ʻoku tau pōpula ai. Ka hili ko ia, ʻoku ʻi ai e faingamālie he sōsi ko ē mo e resource e fonua ke tau lava ngāue. Ko ʻeku talanoa ia ki he ngāue ʻoku fiemaʻu ke fakaivia e masiva ke ne langa e fonua fakataha pea mo e puleʻanga ke lava fakamālohiʻi ʻetau silini mo ʻetau paʻanga ke ʻi ai hano ivi ʻoku fakafiemālienga. Kae ongoʻi he masiva ʻoku nofo ʻi Tonga ni ʻoku ʻikai ko e nofo fonua muli, ke nofo liʻekina ʻo masiva. Ko e taha ʻe Solo ka ke toki hoko mai kapau ha fehuʻi. Ko e langa ko eni patiseti ko e masiva. Pea ʻave ki he kakai masiva, fakafou ʻi he ministry foʻou mo e local government ke fakalaoʻi. Ko e foʻi tānaki maʻa, ko e hiki pē lau ʻaʻaku, tānaki mahuʻinga eni, hono ʻave tautefito ki ʻuta. Pea mo tahi. ʻOku ʻikai ke tautolu ia ʻo totongi lisi, hangē ko kimoutolu ko ē naʻe nofo muli. ʻE totongi ha fuʻu konga kelekele ke te ʻalu ʻo ngoue ai. Ko te foaki ko ē he tuʻi ko ē Tupou ʻUluaki tauʻatāina ke pule ki hoʻo kelekele mo. Te ʻalu atu pē ʻo tō te ngaahi koa, ʻoku ʻikai ke te toe lisi ki ha taha, ke te toe pōpula ki ha taha. ʻOku ʻi ai e faingamālie lahi ai ke langa he kakai e fonua ʻaki ha ivi fakapaʻanga. Pe ko ha kepitolo ke langa ʻaki ʻenau moʻui. Ko e fakakaukau ia ʻoku ou ʻoatu he konga ko eni. Hangē ko e kātaki mamata. Ko ʻeku talanoa tonu atu pē au ia, ʻe Solo, ko au ʻoku na ko pisinisi ʻi loto Neiafu. ʻA ia ko e matatofua. Tamani, ko e tuʻo fiha ʻene lau e mole panga. Mo e ʻikai pē ke faʻu ha lao ia ki ai. Ko e solution eni ʻaʻaku ki ai. Ke solova ʻaki e pau. ʻOku totonu ke faʻu ha lao kia kinautolu ko e kautaha matatofuaʻa kotoa. Neongo ʻenau fakahū paʻanga ʻi muli, ka nau toki haʻu pē heni, ko e kiʻi meʻa siʻisiʻi heni. ʻAi e lao ke ʻai ha foʻi peseti ʻe 5, pe 80, e foʻi ʻulu kotoa pē ʻoku haʻu ki Tonga ni ke kau ʻi he matatofuaʻa. Faʻu ha lao, kuo pau ke hanga he kautaha ia ʻo ʻomai peseti ʻe 75 ʻo ʻene totongi ko ē ʻoku fai ko ē ʻi tuʻapuleʻanga. Pea ke tau talanoa ʻi he ngaahi lēvolo international relation, mo international law, ʻoku lava lelei ke fakahoko e ngāue ko ē. Ka ʻoku tuai maʻu pē ʻetau ngāue ki ai. Lahi pē ngaahi ʻuhinga ia, ka ʻoku fiemaʻu ia ke fai e ngāue ko ē. Tautefito ki he toutai, ko e handicraft, moʻoni ʻaupito. Ka ʻoku fiemaʻu e ʻū meʻa ko eni ke langa ki ʻolunga ʻaki e hā, ʻaki e ivi fakapaʻanga. ʻOku fiemaʻu ke ʻaki e ivi fakapaʻanga. Maumau ʻetau loto lahi ke fai e ngāue, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia. ʻOku kiʻi koma atu ai ka ke hū mai. Ko e moʻoni ʻaupito ʻe Lātū, ko e konga foki eni ʻoku mahuʻinga ke mahinoʻi he kakai, ko e patiseti ko ē ʻa e masiva, hangē ko ē naʻa ke talanoa ki he takimamata. Ko Vavaʻu ko e taha ia e feituʻu ʻe mei senitā e takimamata kotoa ʻa Tonga, kapau ʻe hangē ko e langa ko ē malaʻe vakapuna fakalahi, ka aʻu e malaʻe vakapuna fakalahi ʻo international, ko e hangatonu pē kau folau ʻeva, hangatonu pē ki Vavaʻu. ʻO mama, pea ko e ngaahi ngāue ko ē ʻe fai ʻe he patiseti ko ē ʻa e masiva, hangē ko ʻeku talanoa ki ai ʻa Sione Sailosi. ʻOku ʻikai ko e patiseti foki ia ʻa e puleʻanga, ʻoku ʻikai ke faʻa aʻu ia ki he ngaahi loto fale ʻa e kakai masiva. Ko e ngaahi meʻa pau pē ia ʻoku nau ngāueʻaki, ngaahi meʻa lalahi. Ka ko e patiseti ko eni te ne lava ia fakaivia e fanga kiʻi vāhenga, hangē ko e kau ngāue fakameaʻa, ke nau ō mai ʻo fakatau ʻenau fanga kiʻi ngāue fakameaʻa he taimi ko ē ʻa latou e kau tourist ki Vavaʻu na. Ko e naʻa ke talanoa ki he mamata tofuaʻa. Ko e ngaahi meʻa pehē ʻe lava he patiseti ʻa e masiva ia ʻo fakahoko hono fakaivia. Pea toe lele leva moʻui ange ai e meʻa. Naʻa ku fanongo ko e, naʻe faʻa feingaʻi he kakai ke tō e limu, ke ʻai ʻo fakatau ki tuʻapuleʻanga, mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ko ʻenau palopalema e ngaahi meʻa lahi, ʻoku fiemaʻu foki ha sino ʻisilini ke fai ʻaki e ngaahi ngāue ko ia, ē? Hangē ko ʻeku faʻa talamai ko ē he kakai ʻoku ʻi ai e kau Siaina ia, ʻoku nau lava nautolu ia ʻo tānaki e foʻi community ʻo tānaki ʻenau sēniti ʻo lava ʻai ʻaki ha pisinisi ʻa e kiʻi tama, naʻe toki, tama ʻe taha. Ko e ngaahi ʻo lele leva ʻene pisinisi ka ne toki totongi fakafoki ʻenau sēniti. Kae lava he kātoa e ngaahi meʻa, ʻe lava kotoa he patiseti ʻa e masiva heʻene tuʻu ko eni, pea mo e mahino ko ia ʻe Lātū ke ne fai kotoa e ngaahi fakaivia ko ia, ē? Ko ia. Ko e moʻoni ʻaupito ia ʻe Solo, ko ʻeku fakatokangaʻi ko ē he lele fakapisinisi ko ē. Ko e netiueka ko ē kau Siaina. Fuʻu fefeka ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku fuʻu fefeka? Tuku kehe ʻenau ngāue fakataha nautolu. ʻUhinga ko e hā? ʻAki e kepitolo. Kapau ʻe toe lalanga pehē e foʻi kepitolo ʻa e masiva ke nau ngāue ʻi he foʻi netiueka tatau. ʻIkai ke toe kehekehe ia. Te tau lava tautolu ʻo piti kau Siaina. ʻOku tau maʻu tautolu e ivi lahi ki he ngāue. Ka Ka ʻoku ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu e fakakaukau ke fakaivia ʻaki ʻa e kakai tokolahi e fonua. Te u hoko atu ki he lave ko eni ki malaʻe vakapuna. Ka tō mai, ka hili e ngāue ko eni ki malaʻe vakapuna ʻo lava kakato. Ko e hā ha ngāue ʻoku tau palani ki ai ke fakahoko ʻaki hono fafanga ʻaki ngaahi meʻakai tukufonua mo kualati lelei, hangē mo e ika, ko e mokohunu. Tau ʻosi mateuteu ki ai? ʻIkai. Ko e kau eni he patiseti ʻoku tau fokotuʻu he ʻaho ni ke tau talitali ʻaki ʻa e ngaahi fakalakalaka fakatakimamata ʻi he kahaʻu, ʻa eni ʻoku ʻamanaki ke fakahoko. He kuo ʻosi pau foki ke ʻi malaʻe vakapuna. Ko ʻetau teuteu eni ki ai. Ko ʻetau teuteu ko eni. ʻOsi e taʻu ʻe 4 pe 5 mei he hū e malaʻe vakapuna. Hangē ko e taʻu ʻe 4 ko eni kapau te hū ki Fale Alea. Tala mai hangē ha taha pe toe ʻi ai ha palopalema ʻe toe laka hake ʻi he peseti ʻe 5. ʻA ko e peseti ʻe 5 e ngaahi palopalema ʻe kei tolonga mai. Ka ko e fuʻu konga lahi mo e ʻavalisi lahi taha ʻo e polokalama mo e patiseti ko eni, te ne langa e fonua ki ha tuʻunga toʻaki mahuʻinga mo lelei fakakātoa. ʻE Solo, ko e toe kiʻi fakamanatu atu ki he ʻū ngaahi fehuʻi ko eni faʻa tuku mai. Ko e patiseti ko eni ʻoku ʻikai ko Vavaʻu 14 pē. Mei Tongatapu ʻuluaki ki Niua 17. He ʻoku ʻi ai e masiva ʻi he kolo kotoa, tau ʻosi laveʻi kotoa pē. ʻOku ʻikai ko ha foʻi fakakaukau eni ia ko e fakakaukau fakapaati. Ko e fakakaukau, ko e fakakaukau tauʻatāina ʻi he sio fakalūkufua ke tau lava hakeakiʻi. Ngaahi taʻu lahi kuo tau fanongo ngaahi talanoa ko ē ke langa e masiva. Mo e ʻikai pē. ʻIkai pē. Ko e hā hono ʻuhinga, he ko e hā taha ia faʻu ha patiseti ki ai pea ʻai ko hoko ko e foʻi lao, faʻu mo ha lao ki ai, pea ke fakapā. Ko e fiemaʻu ia e kaveinga ko eni. Pea ʻoku ou fuʻu mamafa ʻaupito ki he kaveinga ko eni, he tuku kehe, naʻa tupu masiva pē au ia, pea tokolahi ʻaupito pē ʻetau kāinga, tautolu tatatau. Ka ko e ʻuhinga ia ʻeku maʻu e fakakaukau ko eni mei he anga ʻeku nofo ʻo e sōsaieti ʻi he fonua, pea tuku kehe ngaahi fonua kehe ia. Ka ʻoku ou ʻilo ʻoku tau tatau kātoa pē. Tautefito kimautolu ko ē ʻi Tonga ni. Hangē ko eni ko mou tokoni mai ko mou laku paʻanga mai siʻi kāinga mei muli. Kau ʻaupito he tokoni lahi. Ko e tānaki ia ki he patiseti, ki he kepitolo ʻa e kakai. Pea ʻi he Solo ʻoku fehuʻi mai, kapau ʻe tuʻumālie e kakai ia, te nau lī nautolu, te nau tō ʻo laku e paʻanga he misinale, ko e koniseti, ko e hā fua e fanga kiʻi kavenga pē. Ko e fakakau kātoa e ngaahi foʻi seikolo ko ia, faʻo kātoa ia he patiseti ko e masiva. He ko e fatongia ia ʻo ʻapi. Ko ʻapi ia. Ko ʻene lava ko ʻapi, ko e fua e totongi ako, ʻai kavenga kehekehe. Ka ko e at the end of the day, kotoa pē ke tānaki tukuhau e fonua fakalūkufua. Toʻo e konga lahi ke tukuhau e fonua. Ko e taha ia e palani ngāue ko eni, pea mo e fokotuʻutuʻu ki he patiseti ʻa e masiva. Ko e meʻa ʻe taha Solo te u hoko atu ai pē ki ai he maʻu faingamālie ko eni ke ta talanoa. Ko ia. Ko e palani ko ē ki he moʻui lelei naʻa ku lave atu kimuʻa ki he ngaahi kolo kotoa. Tupunga ʻi he hake mai ko eni ki ai ʻa e Kōviti 19 mo e fiemaʻu e moʻui lelei. ʻOku ou fokotuʻu ai ʻi he palani ngāue kuo ʻosi hanga ʻo faʻu, ke kau ʻa e kau neesi hono tufa ʻi he ngaahi motu kotoa, ngaahi kolo kotoa. Pea ʻuhinga pē ko e moʻui lelei ʻa e fonua, mo e ngaahi kolo, toe vave ange ai e fenga faingofua, pea toe vāofi ange ai e puleʻanga, e kau sēvesi e puleʻanga, pea mo e kakai masiva ko eni, mo e kakai fonua fakalūkufua. Pea hangē ko e meʻa te nau lau kimuʻa, kuo ʻosi ʻi ai e kau fai he ngaahi siasi, ʻave holo e kau faifekau he ngaahi kolo kotoa, fai he puleʻanga e kau failautohi, kolo kotoa, mo e motu. ʻOku ou tānaki atu mo e kau neesi. Pea ko hono fakaʻosi, ʻoku ou toe tānaki atu mo e kau polisi. Ka ha faingamālie ki Fale Alea, te u kau eni he fokotuʻu ki hono tauʻi ko ē ʻo e faitokonatapu, ke ʻi ai ha polisi ʻi he kolo kotoa. Ko Ko e palopalema eni ʻoku hoko. Ko e fakatotolo ko ē ʻa e kau polisi ki he kokeini mo e faitoka tapu. Mo ha fanga kiʻi hia kehe. ʻOku nau toki ʻalu atu nautolu ia kuo ʻosi pulia e ʻū meʻa ia ko ia. Ko hono ua, ko ʻenau meʻangāue, ke ngāue ke fakatotolo, tōnounou ʻaupito. Pea ko hono tolu, ko e ka ʻi ai ha polisi ha kolo, te ne ʻilo ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa ʻoku hoko. Ka ko e taimi ni, ʻa e kolo ni, ʻilo pē nautolu ʻoku ifi maliuana ʻenau fānau mo e kau tama ʻoku tila ʻaisi pē ia mo tila kokeini. Nau longo pē nautolu. Taimi ko ē ʻoku ʻalu atu ai e kau polisi ke fakahoko e ngāue, fakalongolongo nautolu. Nau tauhi vaha nautolu. Nau femāʻaki nautolu. Kapau ʻe ʻi ai ha polisi he kolo kotoa, meʻa kotoa pē ki he melino mo e faitoʻo konatapu, ʻosi maʻu he polisi. ʻAlu atu pē e kau ngāue ia mei he ngaahi ʻōfisi headquarter. Ko ʻenau pē tau piki mai information ia mei he tokotaha ko ē, mei he polisi. Faingofua, vave, vāofi e ngāue kakai, pea mo e polisi. Pea hangē ko e faʻa lave ko ē ʻa e Potungāue Polisi, ʻikai ke toe kakai ki he kau polisi. ʻOku nau ō ʻo fengāueʻaki. Ka ʻoku ou fakamālō au ia ki he ngaahi community ʻe niʻihi, tokolahi, ʻenau fengāueʻaki mo e kau polisi ke lava ai e ngāue ko eni ki hono tauʻi ko ē ʻo e faitoʻo konatapu. ʻA ē naʻe tō folofola ki ai e Tuʻi. Ka ʻoku ou fiefia au ke u kau ʻi hono fokotuʻu ha fakakaukau ke tau kamata ai ko ha menulolo ia ke tufa e kau polisi ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe. Tuku kehe ʻenau maʻu ngāue ʻa e toʻutupu e fonua he ngāue fakapolisi. Ko e palopalema ia ʻe hoko. ʻA e kau polisi ʻe niʻihi ʻikai ke ngāue totonu ʻaki. Ka ʻoku ʻi ai e faingamālie lahi ia ke fakahoko e ngāue ko eni he kolo kotoa. Te u ʻoatu e palopalema ʻe taha Solo ʻoku hoko ki Vavaʻu 14. Ko Vavaʻu 14, motu mo ʻuta. Ko e polisi ko ē ʻi Falevai, mate ia. ʻA e polisi Leimātuʻa, mate mo ia. Falemahaki Falevai, mate mo ia. Ko e falemahaki ʻi Hunga, mate mo ia. Ko e hā e palopalema? Te tau nofo pē ke tuku e ngaahi sēvesi mahuʻinga taha e fonua. ʻA eni ʻoku tau aʻu ki ai ki he palopalema e ʻaho ni. Ko e meʻa ko e moʻui lelei, pea mo e drugs. Ke tau palani ha ngaahi ngāue pehē, ke moʻui e ngaahi feituʻu ko eni, ke nau lava tokoniʻi e kakai e fonua. Tautefito ki he kakai ʻoku nau nofo he kolo, ko e community. Ko e ngāue eni ʻoku ou loto ke fakangāueʻi e kakai, pea ke nau tokoni ki he puleʻanga, ke fakasiʻisiʻi e hia, fakasiʻisiʻi e ngāueʻaki e faitoʻo konatapu, ka tau toe moʻui lelei ange ke fakahoko ʻetau ngāue ki heʻetau patiseti fakalūkufua, e patiseti ʻa e masiva. Ka maumau ka fakahū atu ʻetau patiseti masiva, ka kuo lahi kau ifi ʻātosi, kau mihi ʻātosi ia mo e ngaahi meʻa. Palopalema leva ia. ʻOku fiemaʻu ke ngāue e kakai moʻui lelei ke ngāue ko eni. Pea ko e ola ʻo e patiseti ko eni, hili e taʻu ʻe fā ko eni. Kapau ko e 2.5 miliona ki he vāhenga. Tāmani. Hangē ko e lau ko ē ʻa e motuʻa mei Vavaʻu 16. Tau fiu hono tānaki e monūʻia ʻi he ngāue hotau nima pē ʻo tautolu. ʻIkai ke kau mai ha fonua muli. Ngāue pē hotau nima. Ko e anga ia ʻeku talanoa atu ki he ngaahi talanoa ko eni ʻoku ke ʻomai Solo. Moʻoni ʻaupito, ʻe Latu, ko e fakakaukau eni kuo ʻomai ko ē ʻe Tipalu, ʻoku ne ʻomai e fakakaukau mei he ʻengikolo ko ia. Ko e hā e meʻa ʻe totonu ke fai, ke tau fakapapauʻi ko e patiseti ʻa e masiva ʻoku ʻikai ke ʻatu ʻo ngāue tavale ʻaki pē hangē ko e ngaahi paʻanga fakavāhenga. Teʻeki ke ʻi ai ha faʻahinga tali ui ai ke mahino ʻoku ngāue lelei ʻaki ka ʻatu ia fua ʻaki e ngaahi kavenga fakalotu mai, fakasiasi mo e ngaahi meʻa pehē. ʻA ia ʻoku ne fokotuʻu mai ia e foʻi fakakaukau fēfē ke fakakau ia ʻi he patiseti masiva, e faʻahinga fakakaukau ko ia, ko hono ʻoatu ko ē ke fakaivia pē ha ngāue ke fakatupu koloa. Ko e ʻuhinga ka lava ʻatu mo e faʻahinga taumuʻa ki he vāhenga ko ia, ko e paʻanga ʻe ʻoatu ke mou ngāue pehēʻi, mo pehēʻi. Ko e ʻuhinga ke mahino he ʻikai ke ngāue noaʻia ʻaki. Ona. Ko e kau ke. Ona ʻaupito e fehuʻi ko ē kuo tuku mai ʻe Tēvita. ko e ʻuhinga ia ʻo e faʻu e lao ko eni, ke ne hanga ʻo taki ʻa e foʻi hala fononga ʻo e patiseti ko eni. Ko e ʻuhinga ia hono faʻu, ko hono tisaini mo e ngaahi kupuʻi lao, ko e ʻave ki he masiva, pea ʻi ai leva mo e potungāue ke ne hanga ʻo tokangaʻi. Ke fakapapauʻi, ʻoku ʻalu ki he kapau ko e fakatātā, ʻalu mei he ministry ko eni, ʻalu ki he local government. Ka neongo teleke fakalao ʻa e local government, pe ko e kōsilio, ka ʻoku fiemaʻu ke ʻalu ki ai, pea ko e ngāue ko ia ʻe fakapapauʻi he ngaahi kōmiti fakakolo ʻo e kolo kotoa, ʻoku ngāue totonu ʻaki e paʻanga ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻave ʻo ngāue ʻaki ha meʻa kehe. Ko e paʻanga langa ngāue, ka ʻoku ʻikai ko e paʻanga fua kavenga. Ko e paʻanga ʻoku fakatupu ʻaki ha koloa, ke maʻu ai ʻenau moʻui, ke lava ʻo hoko atu, ke lava mo ha ngāue ki tuʻa, ke ʻinivesi maʻa e fonua. ʻA ia ko e founga ia, ʻoku ke fakalaoʻi ʻa e hala fononga ʻo e paʻanga ko eni. Pea ko ia ʻoku ne ngāue hala ʻaki, ʻoua te ʻanga ne meʻa ia ʻana. Kiʻi tisipilini ia, kae talitali ia, ka paasi ia ke hoko. Pea ʻe lava faingofua ai ke accountability mai ʻa e kakai ʻa e kolo ki he local government. Pea tafe ai ʻa e foʻi structure ko ia ʻo ʻalu ki aʻu ki ʻolunga. Pea ko e taimi ʻoku haʻu ai ha ngaahi fisini, ha ngaahi fai tuʻutuʻuni, fou hifo ʻi he kōsilio pe ko e local government, ke nau aʻu mai ki he kakai masiva. Ko e faingofua atu hono ʻatitaʻi, pea mo e accountability ʻa e siʻi kakai ko eni ki he meʻa ko ē ʻoku fakahoko. ʻOku nau lava pē nautolu ʻo fai e ngāue ko eni. ʻOku falala lahi ʻaupito ia ki he kakai ko eni ke nau lava fai ha ngāue. Pea maʻu ʻe nautolu e ivi lahi. Pea ʻoku nau poto pē mo nautolu he fai totonu. ʻOku ʻi ai pē niʻihi ia ʻoku tanenu. Ka ko e ʻavalisi lahi taha ia e kakai e fonua. ʻOku nau lava pē nautolu ʻo fakahoko lelei ʻenau ngāue. Hangē pē ko ʻenau fanga kiʻi kōmiti fakakolo. Hoko pē tōnounou ia ngaahi fepakipaki. Ka ʻoku fai pē ngāue. Fai pē ngāue ia nautolu. Maʻuiʻui pē ʻenau ngāue ia nautolu. Ko e ngaahi fakakaukau ia ʻoku ou tuku atu ʻoku tipeni ʻa hono ngāue hala ʻaki mo hono ʻikai ngāue hala ʻaki mei he fakahinohino ʻa e tohi ngāue pe ko e lao ʻoku faʻu ʻaki e patiseti mo ki hono hala fononga. Pea ke fakapapauʻi ʻe he potungāue ko ia mo e ngaahi community, local government ʻoku ngāue totonu ʻaki e paʻanga ko eni. Ko e meʻa taha Solo, ʻoku lave mai ki ai ʻa Sione. Moʻoni ʻaupito ia. Ko ʻetau moʻui, ko e toko 10 ʻoku puke he mahaki suka, mahaki ʻikai pipihi. Ko e toko fitu ai ʻoku mate. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e lahi ʻetau kai e meʻakai, pea ʻikai ke tau ngāue. Tautefito ki he lēvolo ko eni ʻoku ta talanoa ki ai. ʻOku fiemaʻu ke tau ngāue pea tau kai meʻakai lelei. ʻOku maʻu meʻatokoni, meʻatokoni ʻoku moʻui lelei, ke tau lava fakahoko e ngāue. Pea ke ne hanga holoki mei he mate ʻa e toko fitu ʻoku fakatapu, mei he toko 10, holoki hifo toko nima, pea toko tolu. Ko e fuʻu tuʻunga ko eni ʻoku tau ʻi ai. Pea ka ʻosi e taʻu ʻe 10 ki he 20 mei heni. He pē ʻoku kei ʻi ai ha taha ia ʻe ʻo taʻu 2000. He ʻosi kātoa he maʻu he mahaki ʻikai pipihi. Ko e hā e founga, ko e life system ko ē ʻoku ngāueʻaki ʻe he kakai. Ko e hā pē ʻoku fihia e kakai ʻi he faʻahinga life system ko ia. Ko e ʻuhinga ko e structure ko ē, pea mo e system ʻoku ngāueʻaki he puleʻanga, ʻi ha faʻahinga puleʻanga pē, ke tokonia kinautolu, ke nau kau ʻi he ngāue, ʻi he langa fonua. Ko e meʻa ʻe taha ʻe Solo ʻoku mālie ia, e meʻa ko ē. Ko e kau ngāue fakapuleʻanga ʻe niʻihi, mo e kau ngāue takitaha, ngāue kautaha, ngāue kehekehe. Ko e vāhenga ia, ʻoku feinga pē mo e fakaʻaho. Ko e fiemaʻu e patiseti ko eni ke fakaivia kinautolu, pea lava ke nau toe ngāue, lava e ʻapi ngāue, lava mo ʻuta, mo tahi. ʻA e meʻa ko ē ʻoku nau kei maʻu honau ivi, he nau kei mālohi ke fakangāueʻi kinautolu ʻi he ngaahi ʻanga ngāue ko eni. Ko e taha e vaivai taha ʻe hono uta ʻetau meʻakai ko eni motu, ko e ʻikai ke ʻi ai haʻatau fale peki meʻakai. ʻOku ʻikai ke lava ke paasi ke ʻalu ha meʻakai pea kuo pau ke sivi, ke fakasivilaisi, tau maʻu e quality totonu ke ʻuta ʻetau meʻakai. ʻOku fiemaʻu ke ngāueʻaki e meʻa ko eni. Faʻu ha patiseti ʻa e masiva, ke ne lava, ke ʻi ai ha meʻakai ʻe ʻoatu ʻo sivi ai. Naʻa tau faʻu ʻe tautolu e fale peki facility, ʻosi pea ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe ʻalu ki ai. Ka ko e feituʻu eni ʻe ʻi ai e meʻa ko ia. Ko e feituʻu ko e kakai ʻoku nau ngāue e fonua. Kuo pau ke fakaivia ia. Tau fakatātā atu ki fakatātā ʻe taha. Ko e meʻa eni ʻoku faʻa ngāueʻaki fuoloa. Ko ʻetau ō ʻo tatau mai pulu, kapau naʻe ʻi ai ha mohuku. Ke tau ō ʻo tō mohuku. Ko e moʻui ko ē ʻa e pisinisi, ko e fakatātā hono ua ko au. Ko e moʻui ko ē ʻa e pausa, mei he kakai ʻoku nau ō ki tahi, mo ʻutu ʻenau meʻalele ke nau ō ʻo fai ʻenau ngāue. Ka ʻikai ke ʻi ai ha paʻanga ke fakaivia kinautolu ke nau ō ʻo fakahoko ʻaki e ngoue mo, ke nau hanga ʻo ʻutu. Ka ʻikai ha kakai ia ʻe nautolu ke nau ō ki tahi, ka ʻikai ha paʻanga ia ke nau ō ʻo fai ʻenau ngāue. Ke nau hanga nautolu ʻo ʻutu. ʻA ia ko mautolu ia ʻoku sai pē ke fakaivia, ka ʻoku fiemaʻu lahi taha ko e kakai masiva, kakai ia ʻoku fiemaʻu ke nau ngāue, fakaivia kinautolu. Ko e fakakaukau ia ʻoku fokotuʻu atu. Ke tau ngāueʻaki e paʻanga ʻa e fonua ki hono lanu ʻaki e masiva. Ko e ngaahi ngāue kehekehe ʻoku sai pē ia, hangē ko ʻetau ʻave ʻetau fānau ʻo akoʻi vaka, ʻe hā fua. Ko e sai pē ia. Ka ʻoku ʻikai ke kovi ia, ko e tufunga, fakaʻofoʻofa ʻaupito mo ia. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi ngāue ia ʻoku totonu ke fakahoko totonu ʻaki ʻetau ngāue, ko hono fakaivia e masiva, ke nau fai ha ngāue ʻoku ʻaonga. Pea ko ʻetau kau ako, pea ko e meʻa ko eni ʻoku lave mai ki ai ʻa Sione Sailosi. Ko ʻetau ako ʻatautolu ia, ʻoku tau fakamamafa atu ʻetau ako vocational ʻatautolu he meʻa kehe. Ka he lele māketi ia he meʻa kehe. Naʻa ta lave foki Solo ivi ko ē, ki he meʻa ko ē ko e ahi. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa paʻanga lahi taha. Ka ʻoku tau tō ʻe tautolu ʻe mautolu he meʻa ahi, pea toki hāvesi ʻe ʻosi e taʻu ʻe 10 ki he 15. ʻOsi pē ko ia, tā, pea fetuku ʻo fua ʻave ki Siaina, pe ko fē ngaahi fonua ʻoku fua ki ai. Ko e ngāue ko ia, ʻe Solo, kapau naʻe ʻosi lele ʻa e ngāue ko eni pea ʻave mai haʻatau tamaiki ke akoʻi he chemistry. Pea mo e ngaahi ako ki he ngaahi mīsini ʻoku nau toʻo e lolo e ahi. Fai pē ngāue ko ē ʻi Tonga ni, pea tau fakatau atu ki muli. Ke nofo pē ʻa e koloa ko ia, pea maʻu e paʻanga lahi taha, maʻu pē tautolu. Mautolu ʻoku nofo ʻi Tonga ni. Fakaʻofoʻofa ka te ne hiki ʻa e paʻanga, mo e mālohi ʻetau paʻanga ki ʻolunga. Ka ko eni, tauhi he taʻu ʻe 10, he taʻu ʻe 15, pea fua fefeka atu ʻa e ahi ki muli. Paʻanga pē ʻe 150 ki he 200 ki he kilo. ʻAve ki Siaina, toe fakafoki, fakatau fakafoki mai Siaina ia e lolo. Mo e ngaahi koloa kehekehe ʻoku ngāueʻaki ʻa e ahi, ʻa e lolo ko ē ahi. Maʻu ʻe nautolu ʻenau miliona ai. Ka ʻoku ʻikai ke tau lava ʻetautolu ʻo fai ngāue. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku hoko e ngaahi meʻa pehē? He ʻoku ʻikai te tau nofo taha ʻetau taumuʻa ngāue ki he silapa ʻo e vocational system, ki he ako ngāue ʻa e fānau, ki he fiemaʻu ʻa e māketi. Pea hangē ko e ngaahi ako fakatekinika, ʻoku ʻikai ke kovi ia, hoko atu pē ngāue ko e ako ko ia. Ko e ako ko ē ke ne hanga ʻo tokoniʻi e masiva mo hotau fonua fakalūkufua ʻi he meʻa fakamāketi, fakakomesiale. Ko e kau ne hako ko ke ako e ngaahi skills pehē. He ko e manatu ia, ko e tama pē naʻa ku ʻilo naʻe ako fakakemisi mei he Potungāue Faama, ko e tama ko Tiholo. ʻO ne puli pē ko e tama ko e 90 tupu, puli ai pē. ʻIkai ke toe ʻi ai ha tamaiki ia te tau hoko atu e ngāue ko ia. Hangē ko e meʻa ko eni ʻoku fokotuʻu mai, ko e kava, ko e vanila, ko e niu, ko e faina, ko e mango. Ngaahi fuluti pehē ko e, teʻeki ha meʻa pehē ke tau lava ʻo faʻu e ngaahi pehē. Naʻe ʻi ai pē tokotaha naʻa ku kiʻi ʻiloʻi naʻa ne kamata fai e ngāue pehē. ʻA e sekelitali ko eni ʻa e kapineti. Ko sekelitali pē ʻa ʻEtika Konga. Ka kuo ʻalu ia hihia ʻi he ngāue ko ē, fakaʻofoʻofa pē ia. Ka, kapau naʻe ʻi ai ha tamaiki pehē te nau lava ʻo fakahoko. Pea kapau naʻe fakakaukauʻi lelei e ngaahi puleʻanga kimuʻa, ha tamaiki ke nau ō ʻo ako ʻi he ngaahi malaʻe ko eni, ʻoku fiemaʻu lahi taha ia ʻa e māketi. ʻOku ou tui au ko e ʻaho ni, kuo tau aʻu tautolu ki he tuʻunga ʻoku toe fuʻu sai ange. Pea toe moʻui lelei ange e kakai, pea mālohi ange ʻetau ivi fakapaʻanga. Ko e taha e ngaahi palani fakaʻekonōmika ke langa fonua maʻa e masiva ʻoku fokotuʻu atu ke tau kau ʻi hono fokotuʻu e patiseti ko eni mo poupouʻi, he ko e tokoni lahi ia kiate kitautolu fakakātoa. Moʻoni ʻaupito. Moʻoni ʻaupito Lātū, ko e konga mahuʻinga ena ʻoku ke talanoa mai ki ai ʻi he ʻaho ni. Tautautefito ki hono akoʻi ko ia, fakaivia ʻa e ngaahi vāhenga pea akoʻi kinautolu e ngaahi ʻilo fakatekinikale ʻe lava ʻo tokoni kiate kinautolu he fakatupu paʻanga ko ē te nau fai, ʻi hono fakaivia kinautolu, hangē ko e, ʻoku ʻi ai foki e ngaahi ngāue ʻoku tau fai ʻe tautolu ia ʻoku tau feinga ke fakamāketiʻi e lolo niu. ʻOku tau kei vau pē mo tatau ka ʻoku lava, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku hake mai fakalakalaka, ʻoku lava pē ke vau pē niu he mīsini, pea toe tatau pē he mīsini pea. Ko e meʻa pē ʻa tautolu fai ko hono fakamāketi. Ko hono tokanga, ka ʻoku lava ke fai, hangē ko e fakamatala ke akoʻi ʻa e kakai, ke tokolahi taha e kakai ko ē ʻoku nau nofo he vāhenga, kakai masiva, ke faʻahinga ʻilo ʻe lava tokoni ki he faʻahinga ngāue ko ē ʻoku nau fai, toe kiʻi nounou ange e ngāue kae lava ʻo lahi e product ko ē te nau hanga ʻo fakahū. Ka ko e fakakātoa e ngaahi meʻa ko eni Lātū ʻoku, ʻa ia ʻoku fakafalala ia ʻi he patiseti ʻa e masiva. ʻA e ngaahi meʻa kotoa ko ē ʻoku ke talanoa ki ai. ʻOku fakafalala he patiseti ʻa e masiva, ka heʻikai ke lava foki e patiseti ʻa e masiva ke ngāueʻaki kapau heʻikai ke hanga e kakai ʻo fakakaukau ki ai pea ʻave ko ē ki Fale Alea ke hanga fakahoko ʻa e foʻi patiseti ko eni. Ka ko e konga eni ʻe taha, ko e konga ko ē tafaʻaki fakalao, ʻoku kau ia he konga lahi ʻaupito he patiseti ko eni. ʻOku fiemaʻu foki ke fai ha ngāue ki ai, hangē naʻa ke talanoa ki ai, fiemaʻu hano ministry ʻona ia, fiemaʻu ha lao ke puleʻi ʻaki, ke ne hanga ʻo define mai e ngaahi meʻa kotoa pē, fiemaʻu ke ʻave ki ai e paʻanga, mo e ngaahi ngāue. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ke ʻosi mateuteu ke fakahoko kotoa e ngaahi ngāue faʻu lao mo e ngaahi meʻa kotoa ko ia, ngaahi fokotuʻutuʻu ko ē, ʻoku ʻosi maau kotoa pē ia ke fakahoko ʻe koe. ʻE Solo, hangē ko e lau ko ē ka, ʻosi tātāpuni au ia tafe. ʻOi, toa. ʻOsi maau au ia, mo hono hala fononga, mo e kupu e ngaahi lao kehekehe. Maau au ia hono faʻu e lao ki ha ministry, mo ha fakahoko ngāue ʻo e patiseti ko eni. ʻOsi maau mo e patiseti, maau mo e feituʻu ke ne hanga fakapaʻanga. ʻOsi. Ko e toe pē eni ia ke mau vakaua mo e vāhenga, ke ʻave au ki Fale Alea, ka fakahoko e ngāue ko eni. Ko ia. Hangē ʻosi fai pē teuteu ia ki ai. Pea, ʻoku ou tui, ko e laumālie totonu ia e kupuʻi lao ko eni ko faʻu mai patiseti, ke hangatonu ki he masiva. Ke ne hanga tokoniʻi ʻa e masiva. Ka ʻoku ʻikai ke faʻu e patiseti ia pea ʻave lao ia ke fakahanga ia ki ha feituʻu kehe. Ko e laumālie ʻo e lao ko eni, ko hono fakatafe ki he masiva. ʻAki ʻi he founga fakalao, mo e foʻi structure fakalao, ʻoku tafe lelei ai e ngaahi decision making ko hono fakahoko e ngāue ko eni. ʻOsi maau, ʻosi teuteu. ʻAlu mo hono structure, ʻosi maau. Toe pē eni ʻa e kakai, mo e kole kia kinautolu. Ko ʻetau faingamālie, ke tau hanga ʻo liliu ʻetau fili, ki ha taha foʻou, mo ha fakakaukau foʻou, ki ha ʻamanaki foʻou, ʻoku tau ʻosi, ʻa eni ʻoku ou tuku atu. Ko e fakakaukau foʻou ē mo e ʻamanaki foʻou, ke tau, ʻoua te tau toe hanu mo lāunga he meʻa tatau, mo e fakaʻamu he meʻa tatau, ʻi he taʻu ki he taʻu, ko e ʻikai pē ke fakahoko. Ko e fakaʻamu e motu. ʻOsi maau ngaahi meʻa ko ia. Pea hangē ko e ngaahi meʻa ko ē ki he lao ʻe Solo. Ka ʻi lave atu ia, naʻa ʻi ka houhau, ka ʻita e kau sponsor, ʻo kapau ko ha sponsor. Ko e meʻa ko eni ki he lao. Ko e lao ko eni ki Fale Alea. Ke tau ō ki Fale Alea. Tātā eni ʻa e mole ko ē ʻa e laumālie ko ē ʻo e lao. Mei Fale Alea. Eni ko ē ʻa e kau Fale Alea. Sai, kātaki pē e ngaahi tafaʻaki kehekehe te u lave atu ki ai. Naʻe ʻi ai e kau nōpele ʻe niʻihi, he taimi ia ko ē. Naʻe ʻi tuʻa pē ia, puke kae kei vahe pē ia. Hoko mai ai e fakafofonga Fale Alea ʻe taha, naʻe puke pē ia, fanga fakatapu, fōtua pē ia, nofo pē ia ʻenau ʻapi, toe meimei ʻosi pē ko ē taʻu, ke ʻosi hono taimi, taʻu ʻe taha, ʻasi mai ki Fale Alea ke toe fakafoʻou, ke maʻu ʻene vahe. Kau, ʻosi ko ē, hoko atu mei he fakafofonga ʻe taha. Hoko atu mei he fakafofonga ʻe taha. Aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku kei fai pē kau fakafofonga ia ʻe niʻihi. Tatau pē ʻi he houʻeiki nōpele, pea mo e kau fakafofonga ʻa e kakai. ʻOku nau nofo pē nautolu ʻi tuʻa, ʻenau ngaahi fokoutua kehekehe, mo e ngaahi ʻuhinga kehekehe, kae toki ʻōvahe pē mei tuʻa. Sai, ko e fehuʻi. Ko fē foʻi lao, ko fē mahuʻinga mo e laumālie ʻo e lao, ʻoku ne tala atu ke ke hūfanga he fakatapu, ke ke meʻa ʻi Fale Alea, he ko e fatongia ʻo e lao, ke ʻi ai ha foʻi ʻulungaanga fakamōlale, ʻoku ke fakaʻapaʻapaʻi, ke ke ʻi Fale Alea, ke ke fakahoko e ngāue. Ka ʻoku ke ʻalu kita ki tuʻa, ʻōvahe pē mei tuʻa. Tuku kehe ngaahi poaki ia, mo e ngaahi sikesi ʻoku pehē. Ka ʻoku fiemaʻu e laumālie, kuo ʻosi mahino e taumuʻa e lao, ko e tei Fale Alea. Ka ko e taimi ko ē ʻoku vakaiʻi atu ai pe ʻoku tei Fale Alea, ʻoku te nofo kita ʻi tuʻa ʻo e ngaahi taʻu lahi. ʻE hangē ko e lave ko ē ʻa e Sea Fale Alea. Tui ia founi ʻi loto tātāʻulu ai. ʻOku ke pehē ko e kakai ia ʻoku totonu ke nau maʻu e laumālie ʻo e lao, ke nau fakahoko ha ngāue maʻa e fonua. ʻE tali ʻaku ʻikai. ʻOku fiemaʻu e kakai, hangē ko e tō folofola e tui. Te u lave atu pē ki he tō folofola kae. Fiemaʻu ha kakai, ʻikai ko e pehē ko au pē ʻoku haohaoa. ʻOku nau lava, ʻa e ngaahi meʻa ʻe tolu, ʻoku nau lava maʻu kātoa e ngaahi ʻulungaanga fakamōlale ke fakahoko ʻaki ha ngāue. Kuo pau ke tau ʻulungaanga lelei, ke akoʻi ʻetau moʻui, ke tau fakahoko e ngāue, ʻi he ngaahi founga, mo e tā sīpinga lelei, ke tau ʻulungaanga lelei, pea tau maʻu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ngāue, hili ʻetau hanga ʻo perform ki he kakai, tautolu, kau fili Fale Alea, tautolu, kapau te tau lava Fale Alea, ko e tā sīpinga ia ki he kakai e fonua. Ko tautolu ʻa e taki. Kuo pau ke tau taki lelei, ʻulungaanga lelei, tauhi kakai lelei, ka tau lava fetaulaki mo e kakai e fonua. Pea kuo pau ke tau fakaʻaongaʻi lelei ʻa e ʻuhinga ko ē e lao. Sai, ko e konga ʻe taha ʻe Solo ʻoku felāveʻi fakaʻosi atu ki ai, kapau ʻoku kei toe ha taimi. Ko e lao ko eni ʻe ono. ʻOsi mahino pē ia ʻi he debate ʻa e ongo tama ʻe toko ua ʻoku toʻo, mo e ʻikai toʻo. ʻOsi, ʻoku sai pē ia, ʻoku ʻikai ke fuʻu haʻu ki ai. ʻOsi mahino ia ʻoku toʻo. Ko e fehuʻi ko ē ʻoku ou loto ke hoko atu ki ai. Ko e hā ha palopalema kapau ʻe toʻo e mafai ʻo e tuʻi? Ko e hā ha palopalema kapau he ʻikai toʻo? Kapau ʻe toʻo e foʻi mafai ko eni. ʻOsi mahino pē ia, kapau ʻe toʻo. ʻE mole ʻa e fasiʻisiʻi e mafai ʻo e tuʻi. Sai ia. Fakaʻofoʻofa pē ia, pe ʻoku ʻikai ke fakaʻofoʻofa. Ka kuo ʻosi mahino ʻe mole e foʻi langilangi ko ia. Sai, ko e foʻi lao ko ē naʻe fokotuʻu atu ko ē ke toʻo e mafai ʻo e tuʻi. Ko e fehuʻi ki he foʻi faʻu lao ko ia. ʻE maʻu e foʻi mōlale, fakaʻefika ʻo e tau nofo. Ko e tali ki ai ʻikai. Ko e hā e ʻuhinga, he ʻoku mole ʻetau tauhi vā mo e tuʻi. Mole ʻetau mateakiʻi fonua. Mole ʻetau ʻofa fonua. He ʻoku ʻave e tuʻi ia, hūfanga he fakatapu tau mo e tuʻi. ʻO ʻave ʻo fakamavaheʻi ia, mei he fatongia, mo e ngāue pelepelengesi, ʻi he tafaʻaki tauʻatāina, ke ne hanga ʻo siviʻi ʻetau ngāue. Hangē ko e naʻe fai ko ē Tupou ʻUluaki. ʻOku mole tauʻatāina, mole e meʻa mahuʻinga taha ia, ko e mōlale ʻo e lao. Ko e laumālie ia. Ko e ʻuhinga ia, ʻe Solo ʻeku toe lave atu ki he konga ko eni. ʻE lahi e ngaahi fakaanga ki he kau, ʻa e kau taki lotu, mo e kau lao, mo e kakai expert he lao, ʻi he fakataha tokoni. Ko au ia ʻoku ou poupou ia ke nau kau ai. Pe ko e fili ʻa e tuʻi. Ke ʻi ai ha kakai ʻoku nau lava sio tauʻatāina mai ʻi he ngāue ʻa e Fale Alea mo e Kapineti. Pea ko e taimi ʻoku paasi atu ai e lao, ʻoku lava e kau taki lotu, he ko e kau taukei ia ʻi he ngāue fakamolale mo e ʻefika, ke nau hanga ʻo siviʻi e lao, pe ʻoku fakapuhapuhaʻa, pe ʻoku kaunga kovi ki he fonua, pe ʻoku mo e kaunga lelei, ʻe fakapaasi. Te u fakatātā e palopalema ko eni. Kapau ko e, hangē ko e lao ko ē ki he sitoa. Kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai ha kakai pehē ia ke nau tuʻu tauʻatāina, fakataha mo e tuʻi, ʻo siviʻi e ngāue ko eni. Fakaʻofa lahi tautolu ia. Te mau Fale Alea, te mau Kapineti, te mau fakataha tokoni. Fepakipaki e ngaahi fiemaʻu ia. Ko homau loto pē ʻalu pē. ʻE fēfē e toenga e fonua. Ko e spirit of the law, ko e meʻa mahuʻinga taha ia ʻo ha faʻahinga lao pē ʻi he fonua. Mo ha fakafeituʻu pē. Ko e ʻuhinga ia ʻeku fokotuʻu e kaveinga ko eni, ke tau vakaua mo e ʻEiki maʻu pē kae hā, kae hakeakiʻi e masiva, pea hā e lao. ʻI he lao fakaʻekonōmika, ke hakeakiʻi e masiva. ʻI he lao ko ē ʻe pule ai e lao, ʻo laumālie. He ke ʻi ai maʻu vakaua mo e. Ke ʻi ai ʻa e ʻEiki ʻi he ngaahi lao kotoa, ke ʻi ai hano laumālie. Fakamolale, mo fakaʻefika. Ko e anga ia ʻeku fakakaukau atu ʻe Solo ki he talanoa ko eni ʻoku ta fakahoko. Mālō ʻaupito, Lātū, mahino ʻaupito. ʻA e fakakaukau ko ē ʻoku ke hanga ʻo ʻomai, ko e ʻuhinga ke ʻi he wrap up ko eni ʻeta polokalama he ʻaho ni. ʻA ia ʻoku ke ʻomai foki e fakakaukau, fiemaʻu ke moʻui lelei ʻa e kakai, e ngaahi vāhenga, ko e ʻuhinga ke nau fai ko eni e ngāue ko eni hono fakaivia ʻi he patiseti ʻa e masiva. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa tatau pē ia ʻoku ʻeke he kakai kiate kimoutolu ko e kau kanititeiti ʻoku ʻamanaki ke hū ki Fale Alea, pea ʻoku mou moʻui lelei, ko e ʻuhinga ke fai ʻa e ngaahi ngāue, ko e ʻuhinga he laumālie lelei. He laumālie lelei. ʻE moʻui lelei ʻa e sino, mo e ʻatamai, mo e laumālie. ʻA ia, ko e ngaahi moʻui lelei ko e sino mo e ʻatamai mo e laumālie ko ia. ʻE lava fai ha fakahoko lelei ʻaki ʻetau ngāue pea mo e fakaivia ko eni e patiseti masiva. Pea ʻikai ke ngata ai ko e, ʻe siʻisiʻi leva ngaahi fakamole ko ia ʻi he paʻanga tukuhau hono fakafofonga ko e benefit pē ʻoku maʻu he kau Fale Alea, mo e kau taki, kuo pau ke nau ʻave fakafalemahaki nautolu ki he ngaahi fonua muli. Ka ʻoku ʻuhinga ʻoku ʻi ai pē taimi ʻoku toe vakai e kakai ki ai, pe ʻoku kei lelei pē e ngaahi ngāue ko ia, ko e ʻuhinga ʻoku hangē ko e niʻihi ʻoku nau fuʻu mahamahaki nautolu ia, ka ʻoku nau kei Fale Alea pē, pea ʻoku nau kei nofo pē nautolu he fonua muli, he taimi ni ʻo vahe mei ai, ka ʻoku ʻuhinga ko e hoko ia ko e palopalema ki heʻetau ʻekonōmika fakapaʻanga. Ka ko e kehe ko e ngaahi monūʻia ia Lātū, hū mai. ʻIo, ko e moʻoni ʻaupito ko e ngaahi monūʻia ʻoku maʻu he ngaahi lakanga māʻolunga pē. Kapau ʻoku ʻatā, ʻoku fiemaʻu ha sapu ke ne haʻu ʻo fakafofongaʻi e foʻi sea ko ia, ke kau hono talanoaʻi e fonua. Manatuʻi ko Fale Alea ia, ko e feituʻu ʻoku talanoaʻi fakalūkufua e fonua. ʻE misi e kakai ko eni mei ai. Pau ʻoku ʻatā pē ia he ko e founga fakalao pē ia ke nau ngaahi palopalema hoko. Kapau ʻoku mavahe pehē, hū mai ha sapu, ʻalu ki he tama fika ua, ka tama fika fetongi. Ke maʻu e foʻi laumālie ko ē ʻo e lao. Ko e anga ia ʻoku tānaki atu ki he foʻi, ke talanoa mai ki ai. Hangē pē foki ko hoʻo talanoa ko ē ki he lao ʻe ono, laumālie, ke mahuʻinga ko ē ke tau ngāue pea mo fili ha fakafofonga Fale Alea ʻoku ne mahuʻingaʻia he laumālie e lao. Ko e ngaahi ko e founga ia ʻe lava ai ke tau taliui ki he lao, mo ʻikai ke tau liliu noaʻia holo e lao, ko e ʻuhinga ko e, ke tau vakai ki he laumālie ko e lao, hangē ko ē ʻoku talanoa ki ai. Ka ko e fakaʻosi pē ʻe Lātū, ʻi heʻene tuʻu ko ē patiseti ki he masiva. Ko e tuʻu kuo ʻosi māpunipuni ʻaupito ʻa e ngaahi tafaʻaki ko eni kuo tau ʻosi talanoa ki ai. ʻA e ngāue ʻe fai he patiseti, hono fokotuʻutuʻu, hono hala fononga, pea mo e ngaahi lao ʻe pau ke ke fakahoko, mo e hā fua e ngaahi meʻa ʻe fakaivia ʻaki e patiseti ko eni ki Vavaʻu 14, pea pehē foki ki Tongatapu ʻuluaki ki Niua 17. ʻA ia ko e patiseti ko eni maʻa e vāhenga kotoa pē. ʻOku ke hanga ʻo fakafaʻahinga pe categorize ʻa e patiseti ko eni. Manatuʻi e fanga kiʻi fakakata ko ē ʻoku faʻa ʻai ko ē pehē. Ko e meʻa ko eni ʻoku ke fai ʻoku tō pai, pe ʻoku fā vai. ʻA ia ko e patiseti ʻa e masiva ʻoku kau he faʻahinga tō pai, pe ʻoku kau he faʻahinga fā vai. Hūfanga he fakatapu. Ko e patiseti ko eni ʻoku hangē ko e fakahua ko ē ʻoku fai. Kuo pau ke tau kiʻi talanoaʻi. Ko ia. Ke tau mahinoʻi. Pea fakalaoʻi. Pea toki ʻoatu leva hono sino hā mai ko e paʻanga. Ko ia. Ko e taimi ʻoku maʻu ai. Ko e taimi ʻoku fai ngāue ko ē. Ko e taimi ʻoku tau talanoaʻi mo hono talanoaʻi mo e kakai, ʻoku tau kei hangē hūfanga he fakatapu, tau kei fā vai. Ka ko eni ʻe lava ko e success. Taimi ko ē ʻoku fakahoko ai ko e hoko e lao, pea mo hono fakapaʻanga, taimi ʻoku hoko ko e foʻi tō pai. Ko ia. ʻOku fetaulaki ʻo na fakahoko e foʻi ngāue ko ē. Ngāue ko ē. ʻA ia tau pehē, me hangē. Ko ia. Tau pehē pē ko e patiseti ko eni ʻoku, tau pehē pē ko e patiseti ʻa e masiva, ʻoku kau ʻi he tō pai, he ko e ngaahi ʻomai e paʻanga ko ia mei he ngaahi vāhenga, ʻo ʻave ki he ngaahi vāhenga, ʻo fakaivia kinautolu ʻa ia ko e ko ha foʻi talanoa mo e misi. Pea ka kuo pau ke nau hanga ʻave ko ē ki Fale Alea ʻe Lātū, ē? Ka ko e meʻa mahuʻinga ke tau talanoa, ʻa ia ko e fā vai. Tau talanoa. Ko ia, ʻuluaki talanoa. Ke tau mahuʻingaʻia. Ko ia. Meʻa fakahoko leva hono sino hā mai, ko e fakalaoʻi mo hono paʻanga, ke ʻave ke hoko honau kepitolo. Ko ia. Ko e anga ia, maʻu lōua pē ai. Ko ia. Fēfē, ʻoku ke tui ʻoku ʻosi feʻunga pē taimi ko eni ʻoku ke talanoaʻi ai e patiseti masiva, pea ʻoku fiemaʻu e kakai ia ke toe talanoaʻi ia he toe taʻu ʻe fā ka toki vakaiʻi e foʻi patiseti. ʻE Solo, ʻoku ke lau ko ʻoku ʻosi feʻunga pē taimi ia. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku tau ʻosi anga, ʻosi ʻilo tautolu e masiva. Ko e founga ko ē ke naʻe totonu ke fakahoko ʻaki, naʻe ʻosi fuoloa ke ʻilo e foʻi founga ko ia fakahoko. Ko e foʻi founga pē, ko e fokotuʻu, faʻu lao, ʻai mo hono patiseti, ʻai mo hono fakapaʻanga. Naʻe ʻosi ʻana ia. He tau ʻosi ʻilo tautolu e palopalema. Ko e toe pē eni ia, ʻa e foʻi polo ke tāpuni ʻaki e foʻi ava ko ia. Ko eni, ʻosi maʻu ia. Ko ia. ʻIkai toe ha meʻa ʻe fihi, ʻosi maʻu e kakai fonua. He tau ʻosi anga pē kakai fonua he masiva. Ko e toe pē eni ke ʻalu atu. Ko ia. ʻOku hangē ko e lau ko ē ʻa Tipalu, tamai Tipalu, ko e patiseti moʻoni ʻa e masiva kapau ʻe seni ange haʻane fuʻu kulaika mei Vavaʻu 14. Mālie ʻaupito, mālie ʻaupito. Hangē ko e foʻi fakatauʻaki ko ē. Silini ʻene 914 ʻalu atu e kulaika. Sangi, sangi. Ko e taha e ngaahi trade, ē. ʻE fakatauʻaki ko e talanoa ki ai, ē. Kapau ʻe maʻu e kulaika ia, kapau ʻe fakaivia tamatou tai. Ko ia, sio. Ke mālie e patiseti, ke mahino ko e patiseti masiva, ē. Mālō, mālō ʻaupito ē Lātū. ʻOatu pē ke ke hanga ʻo fai mai ha fakamāʻopoʻopo kimuʻa ke ʻosi ʻeta polokalama, pea ta toki tali ai pē ki he ʻaho Tuʻapulelulu ko e hā e ola ʻo e fai tuʻutuʻuni ko ē ʻa e kakai. Mālō ʻaupito Solo e faingamālie pea ʻoku ʻatā e fakamāʻopoʻopo e ngāue ko eni ke tuʻu lā hoko pē pea ke tuʻu maʻu pē e kaveinga ko eni ke tau vakaua mo e ʻEiki maʻu pē he meʻa kotoa ke tau ikuna ha ngāue ʻoku lelei ange. Ko e huluhulu ia ki he ngāue ko eni, ko e faʻu e patiseti maʻa e masiva. Ke poupou, ke siate folau, ko fokotuʻu, ke hoko ko e kaveinga ia e folau ʻo e taʻu ʻe fā ko eni, kapau ʻe aʻu faingamālie. Ko ia ʻoku ʻoatu e fokotuʻu kia kimoutolu Vavaʻu 14, tau fili ha taha foʻou, mo e fakakaukau foʻou, mo ha ʻamanaki ki ha meʻa foʻou, ʻa eni kuo tau ʻosi talanoa mo hono fakahoko. Ke ʻoua te tau hano, mo fakaʻamu, mo lāunga, he meʻa tatau ki he tapu. Ka ʻi ai ha taimi, kuo tau lava ʻo ngaʻunu atu ki ha tuʻunga ʻoku toe lelei ange, pea tau toe vāofi ange e fengāueʻaki. Pea ke tau lava ʻo hakeakiʻi hotau kiʻi fonua ni ʻoku tau ʻofa ai. Ko ia ē Solo, ʻoku ʻoatu e talamonū ki he kau kanititeiti, ʻoku mau kaungā kanititeiti ʻi he vāhenga 14, ʻoatu e talamonū kiate kimoutolu, mo e ʻofa lahi kiate kimoutolu, pea hangē ko e toenga ʻo Tonga ni, ʻoatu e talamonū mai kiate kimoutolu. ʻO ke tau maʻu ha fili fiefia, tauʻatāina, pea ki he kau vouta, kau fili, ʻoatu homou tauʻatāina ke mou fili, pea ko hoʻomou fili ke mou tauʻatāina, ko hai ʻoku mou fie fili ai. Ko homau fatongia pē eni, ke ʻoatu e ngaahi kaveinga, e ngaahi talanoa, ʻoku fiemaʻu ke tau fai, ko ha Tonga kakato, Tonga monūʻia, mo ha Tonga ʻoku nofo maʻu pē ʻi he tukufakaholo hotau fonua, ko Tonga Moʻunga ki he Loto, ko ʻOtua mo Tonga, ko tofiʻa, mo tau kumi ki he lelei taha, pea hangē ko e talanoa ʻoku tau, neongo ʻetau siʻisiʻi, neongo e hoko ko e piliote he māmani, ka tau fiemaʻu pē ke poloʻuto. ʻAi ke poloʻuto. Ko e patiseti eni, ke tau poloʻuto ai e kakai masiva mo e fonua fakalūkufua. Ko e patiseti ʻa e masiva. Ko ia ē Solo, ʻoatu e fakamālō kia koe, pehē ki he kau Laulile, ʻi he laulau, ʻi he tokoni mai, ki he sponsor e polokalama ko eni, pea ʻoatu e fakamālō kia kimoutolu hono kātoa, ʻoku mou lava tokoni mai. Mo e ngaahi kolo kotoa pē ne u aʻu atu ki ai, ʻo tau pōtalanoa he patiseti masiva. Naʻa ku fiefia lahi he ngaahi response, he ngaahi fakafōtunga, ʻoku mou fakahā mai, ʻoatu e fakamālō kia kimoutolu. Ko e ʻaho 18, ko koe ia. Ko e ʻaho ni, ko au ia. Pea ka ʻi ai ha faingamālie, te mou ʻomai maʻaku, ko ʻeku tūkuingata, mo e meʻa tatau pē, heʻikai ke toe afe, heʻikai ke toe holo, fakautuutu pea toe lahi ange ʻa e ngāue kuo mou fili au ki ai. Pea ʻoatu e ʻofa lahi kiate kimoutolu hono kātoa, ngaahi tōnounou, ʻi fakahohaʻa ni mo e ngaahi fakafōtunga, ʻi he feituʻu kotoa ne u lele atu ki ai, ʻoatu e, ko e fakamolemole kiate kimoutolu, ko e ngataʻanga ia ʻo e motuʻa ni. ʻIkai pē ke toe tuku ha ivi, ko e lelei taha pē eni, ʻoku mahuʻingaʻia ʻi he kakai he fonua, ʻi he masiva, ko e ʻuhinga ia ʻoku ou haʻu ʻo fokotuʻu e ngāue ko eni, mo e fakakaukau ko eni, ke langa hotau fonua. Ko ia ʻoku ʻoatu e ʻofa lahi kiate kimoutolu, ʻofa ke tāpuekina kitautolu fakalūkufua mo e fonua ʻoku ʻi he fale tuʻi, pea mo e kakai kotoa e fonua, ʻe ʻOtua ke tau malumalu ʻi heʻene ʻofa. Ko ia pē Solo kiʻi pōpoaki mo e talamonū atu ki he ngāue ʻoku teuteu ke fakahoko. Tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito ē Lātū, ʻa e polokalama ko ia ʻa e ʻaho ni, pea ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou kau mai he polokalama. Pea mo e patiseti ʻa e masiva, ʻa ia ʻoku mafao atu pea mo Lātū pē mei heni. ʻI he taimi tatau pē, hangē ko e fakamālō naʻe fakahoko atu ʻe Lātū, fakamālō ki he Rockstar Stone Nation Limited, ʻa Laulile, ʻi he tokoni ko ia ʻoku mou fai ke toe sponsor e polokalama ke fakaʻosi atu he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fakamālō atu ʻi he ngaahi tokoni kotoa pē, ko e fuʻu kautaha pāpela foki eni Lātū ʻi Nuʻusila ni, ʻi he langa maka, ʻoku mou vakai mai pē ki he ʻata, ki he ngaahi ʻā ko ē ʻoku ne ngaohi, pea ʻoku ngaahi ʻā ko ē, ngaahi ʻapi pē kau milionea ʻoku langa e tangata ai, pea ʻoku ou tui ko e fanga kiʻi sponsor ko eni ko e meʻa noa pē ia ki he fuʻu tangata pisinisi ko eni, ka ke monūʻia ai ʻoku ne hanga ʻo poupou, pea mo fai tokonia ke fakahoko ʻeta polokalama, pea ne pehē ʻoku fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē kāinga, ʻi he lava lelei ko ē ʻetau polokalama he ʻaho ni, tau toki felōngoaki pē ʻi he Tuʻapulelulu, ʻo tau toki fakaongoongo ai ki he taimi ko ē ʻosi ai ʻa e ola ko e fili. Pea te tau toki, mo tui pē maʻu pē ngaahi taimi ai, he ʻosi ko e ui ko ʻetau ola, ke toki fakakolosi atu ki Tonga ni. ʻI he efiafi Tuʻapulelulu, ko e poʻuli ko ia ʻo fakatalanoa mo kimoutolu ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e ola ko ē ʻetau fili, ka ta māvae he ʻaho ni, ta toki feʻiloaki. Mālō ʻaupito. Mālō, Solo. Salute atu ki he vavaʻu 14 kotoa, mo e ʻofa lahi atu. Mālō. Ko ia.